dubas pri la ebleco de successo. Kai mi recomendus che se ni volas entute utiligi ce la reto, estus pli bone comenci per iam existanta institutio, eventuale ne esperanta tia institutio, kai sur base de gi construi esperantan programaron. Plene subtenas tian ideon de Humphrey, char mi volas paralelan problemon rimarchigi, exemple pri conservado de la memoro de tiai clopodoi calcursoi, pro tio che ili occasis en plei diversai loco della mondo, sub plei diversai arrangioi con la stata instanzoi, catiel plu, cio estas dice, cio estas estus detectiva laboro povi cunigi ca collecte, cae tio estas resulto de tio che neniam existis iu tia institutio quiu povos ecmente roli por tiae cursoi cae universitata iagado. Do, havi tion de comence cae de tie pluiri estus tutte bona. Sed prigio pensa Humphrey, char in la mondo exemple in Britujo existas la tia nomata Open University de longega tempo, quiu tutte bone funciis cun ciai correspondai cursoi, sed gi estas vera institutio cun amaso da rimedoi, da homoi, da construagioi pratiche. Do, prigio vi pensas che ni povus, ciel ni povus comenci, vi parolis pri ne esperantista instanzo? Vidu, ni saltas de iu rimarco mia al iu plano. Mi ne havas planon, mi nur attentigas pri definita problemo. La granda problemo pri comenzo ce institutio, en stato comenzo ce en havo, estas tio che ciu lando havas sian sistemon de supera educado, kai estas tre malfacile trabati vojon al io en tiu contexto. Tamen existas exemploi almenau de modestai pasoi tiurilate, cae povus esti che ni povus trovi iun mecanismon por ebligi utiligon de Esperanto pere de existanta tia voglio, quancam mi mem ne conas taugan exemplon. Dima versene has iom da sperto pritio, cune, char vi facte lau mia compreno, Dima, vi ecch usas Esperanton en universitata contexto. Yes, do, mi multe ne parolo, char mi por ne ripeti la samon constante, do, en universitato ni pri Esperanto lavoras en tri campoi. Do, unu campo estas science conferenzo, do, ni publikigas science in articolo na odon science in articolo en rusa lingvo pri esperantologia temoj. Do afero estas ke ni instruas oficiale Esperanton en universitato kaj homo ricevas oficiale en diplomon kiu estas agnoskataj en Rusio kaj ankoraŭ en eble kvindek landoj. Jen kaj ekzemple hodiaŭ Anna havis Skype lecionon, char meze de pandemio oni kaptis nin, do antaŭ ili estis ĉeestis, sed ni daŭrigis per Skype. Kaj nun estas grupo, kiu ankoraŭ ne finis la studadon kaj jen. Kaj tria kampo estas provo pere de Esperanto havi ligojn kun diversaj eksterlandaj, eksterrusiaj universitatoj. Do subskribi iujn formale in interconsento in al contratto un alia universitato de la mondo sed en ste mensi ke esperanto anko havas un rolon do ekzemple nun en Belgio estas kurso de esperanto en universitato kaj ni volas subskribi kontrakton fakte ni jam havas kontrakton kun tiu universitato ke ni ankaŭ interŝanĝos ekzemple
per studentoi che articolo inter tiui universitato. Do exemple, belgai studentoi venos studi esperanton al nia universitato, kai rusai studentoi iros studi esperanton en belgan universitaton. Do esti nia universitato nomiĝas Rusia Universitato de Amikeco inter Popoloj, kaj Belga Universitato nomiĝas Libera Universitato de Bruselo. Do estas unu el la plej grandaj universitatoj en Belgio. Jen kaj do ĉi tio estas simple mi rakontis, sed temo, kiel mi komprenas, ke temo ĉi tie estas iom alia. Do laŭ mi tiu projekto de SOFO pri collecto de datum bazo de universitato che oni instruas aspiranton estis tre grava kaj eble oni uzu gin anko nu gin au ion similan kiel bazon por anko kolekti informojn kiel oni povas do por instrui iun per esperanto en universitato ni bezonas havi esperantistojn en tiu universitato. Do SOFO jam faris gravan laboron por kolekti almenaŭ kie estas esperantistoj, en kiu universitato ekzistas esperantistoj, kiuj estas profesoroj kaj eble eĉ instruas Esperanton. Kaj eble uzi tion, kaj mi tute konsentas kun Humphrey pri tio, ke oni devas komence krei iun strukturon, do sistemon, skeleton de tiu strukturo, kaj poste oni і повас ті манер гаві суперрігардом причіо, кай гельпі уну ля ліан пер сперто диверсей, кай. Ну, не знаю, мультой сенсей ретой кельтю академію пункту ЕДОУ, естас диверсей усонай кай англой ретой де сценце артиколю, які є Web of Science, кото попор гомо не верко, екземплі сам темпе, ля самон, преско ля самон артиколюн кою. Саме не стас, це франко, се ви премесас, це аліай аферо, які не повз алдони. Уну аферо, стас тіо, ке вони девас пенсі при ла цело де ла туто. Ĉu la celo estas eduki homojn aŭ doni al ili universitatan rekonon, ĉar se temas simple pri edukado, tiam la projekto de Dennis Keefe ekzemple fakte havas bazajn ĝustajn ingrediencojn kaj povus esti ke tio estas la direkto laŭ kiu ni devus iri, do ne gravas ĉu la homoj ricevu diplomon je la fino. Aŭ ricevu poentaron, sed gravas ke ili ricevu scion. Tio estas ankaŭ dimensio kion oni devus konsideri. Kaj se temas pri institucioj, kompreneble unu el la grandegaj problemoj estas ne nur ke ĉiu lando havas sian propran sistemon, sed ankaŭ ke tiuj sistemoj estas kolorigitaj diversmaniere. Ekzemple che iu usonano havu diplomon de Irana Universitato, tio estus amusa, sed ne multum acetus en usono, kai inverse, se iranano havas diplomon de usona universitato, depende dalla circunstanzoi, ancal tio ne helpas. Dosis a maso da problemoi en tiu ci afero, kai nur mi volas enfasi tion, mi ne volas pessimismi, ĉar ŝajnas al mi ke tio estas tereno kiu estas nepre plugebla kaj pluginda, sed tamen oni devas bone elpensi la aferon de la komenco kaj kvazaŭ krei ian decidan urbon arbon decido arbon, ĉu ne, por entute decidi kiun vojon oni volas sekvi. Jes, do oni devas mi tute konsentas kun tio kaj mi pensas ke ni devas unue labori la celon, post celo afero strukturo, kaj fakte pri tiuj diplomoj ni ankaŭ spertas aferon, kiel ni enkondukis tiujn diplomojn en nia universitato, ĉar fakte estas tiel nomata care problemo.
do vestias che in Moskvo foje kaj en aliaj urboj de Rusio okazas sfer ekzamenoj do tiuj sfer ekzamenoj cefr mi ne moras kiel do tiu referenc kadro de Eŭropa Unio kaj se ekzemple vi volas iri al Rusia Universitato por studentiĝi tie tiuj dokumentoj pri tiuj kaj ekzamenoj ili ne validas tie. Do ci povas esti bella papero kaj povas levi vian prestigion aŭ ion ajn, sed oficiale jure tiuj ekzamenoj ne estas agnoskataj de Rusio, tio estas eŭropaj ekzamenoj, kiuj estas do ekzemple se vi pasis her ekzamenon de Esperanto en dum Universala Kongreso, tiun diplomon vi ne povas uzi. Vi ne povas uzi en Rusio kiel pruvon, ke vi estas bona instruisto de Esperanto. Ĉu vi komprenas do tio? Ĉar tio estas nur por Eŭropo, eble por iuj aliancaj landoj, kiuj aprobis tion kiel oficialan dokumenton. Kaj pro tio ni Rusio neniam mi pensas agnoskos kerate stilon, kaj oni ŝanĝos leggio in tie maniere che eble Russia ne più ion ajn agnoskos en internaciaj rilatoj. Pri tio se tio ne estas temo. Jes, do mi konsentas kun Helena Kononova, kiu skribis ĝuste Rusio nenion al nenio devas. Mi ŝin subtenas kaj ĝuste pro tio antaŭ kvin jaroj, ses jaroj, se antaŭ ses jaroj ni lanĉis proprajn diplomojn kun propra kiu estas agnoskataj kaj en Rusio kaj en ankoraŭ kvindek landoj fakte jam kaj tio ne signifas ke oni ne devas havi ker ekzamenon sed tamen ni havas apartan ekzamenon kaj apartajn diplomojn pri Esperanto en Rusio kaj mi ne scias ĉu tio estas bona aŭ venas al la celoj. Eble vico estas tiu kiu plej multe laboris pri tio, kion vi cedis vico, ĉu kursojn pri io ajn en Esperanto kun universitata Mosko en la fino. Bone, mi unue avertas, mia ĉefa kampo estas la psikologio kaj tio permesas kompreni kiel mi pensas. Do, mi pensas que ciu el ni, kiui estas nun ci tie, certe ne consentos pri cio, ne inter consentos pri cio, que mi pensas que ne nur en mia celo estas doni motivoin al ne esperantistoi, porque malcobro esperanton, au la taugetson de esperanto, en la universitato se tanca ni esperantistoi debas a motivon por engagigi en proyecto. Se ni ci tie klopodas elestarigi unu manieron pensi o unu proyecton kaj ne rekte kaŝi aliajn, tio estos granda fiasko. Mi defendas la ideon ke se estas ekzemple tri junuloj en Barato kiu havis ideon, mi devas apogi tiun ideon. Ĉu ripetas, ne ripetas, ĉu estas bona la unia capablo pensi a un etio, un etio gravas, sed gravas vere que ili havas motivo, cae se estas motivo, havas energion, donos laboron, char ciu celo besonas laboron, ciu laboro besonas laboristoi, cae ciu laboristo besonas motivo. Mi vere, kio mi celas estas trovi motivoin por engagigi ne universitatoi, universitatis, kiel diri? Universitatai ne esperantistoi sentu intereso estas tio, kai ke sentu ne rekte intereso. Ekzemple, se mi starigas projekton, ne gravas kiu, mi starigas projekton, kai per tiu projekto tiuj homoj malkovras ke Esperanto estis grava, do ne rekte ili sentas, oh, Esperanto estas io kiu valoras, estas mia celo. Vere, mi pensas que mi ne respondis almenaŭ rekte vian demandon, Renato. Yes. Do, pardon, petas pro tio. Ne, sed pli praktike vi curso en Esperanto pri la Suahila,
Do, yes, universitata curso mal proxima per reto au kiel kai en la fino la studento faru examenon kai ricevu atteston de la universitato tra kiu gi okazas. Humphrey diris che ciu universitato havas sian coloron, ĉu? Kaj funkcias sia maniere. Tio okazas ke la homoj kiuj komencis paroli pri tiu projekto konas siajn universitatojn kaj ĉiuj el ili estas malsamaj. Sed ĉiuj el ili bezonas fidon. Kiel doni fidon? Doni plej eble tio kion ni faros estas ke ni komencos per kiel diri provo. Ne comences fari ion kiu ne havos ligon al universitato. Sed montros ke ni povas uzi Esperanton por instrui la suahilan. Kaj ankaŭ ke ni havu esperantistojn kiuj deziras lerni la suahilan. Se ni parolas pri tiu projekto, kiu estas tiu projekto havas du tagojn de vivo, do estas tro frue por paroli tro pri ĝi. Mi diru curso pri fiziko, curso pri io ajn en Esperanto. Yes. Sed la demando estas mi ankaŭ pardonu mi iom maltrankviliĝas, ĉar Orlando petas la vicon paroli kaj mi ne lasas lin. Mi nur volas diri ke estas tro multe da capoi en tiu best ne e kai samtempe attacchi ciuin nur Herculeso è capable di tio do mi shatus che ni clopodo trovi el tiu capo kiu esas la cepa kai iom progresso en tiu directo char alicase ni povas pasigi kvar vin horo in citie yes. Prescribante diversa in progetto kai nine ne atingos ione mi volis nur rimarkigi du afero la clopodo dum la che mi dite storie dum la yaro exemple SSTU AISO Accademia San Marina kai gi uses interesan bonchanson che SSU ege malgranda risha stato en mese de Europa kiu per rilato inter la homoi, cioè ciam finfine temas pri tio successis heimigi Esperanto tie dum multa jaro se do tiu homo forpasis num la fero esas en tute malbona stato sed mi anco pensis che existas exemple tiu Universitato de Unuigita Nazio. Mi ne conas che esses iui clopodoi havi rilatum con uno el tivi transnaziai au internaziai educai sistemoi, gen cadre de Unuigita Nazio au de UNESCO, cai clopodoi trovi iu nicion tie, cai yes, devus esti iu landeto, au in Europa, au in Caribio, au in Oceanio, kiu pretus doni heimon al tiu ĉi kiu nepre devas ja havi iun fizikan heimon kaj de tie ni povas komenci organizi la projekto tio mi volas diri. Se mi rajtas tamen ion aldoni post tio mi silentos. Pravas en tio ke ni devus lerni el la historio. La historia de la Academia de Scienze estas tute interesa, ĉar ĝi havis fakte du stadiojn. En la unua stadio oni klopodis kunmeti grupon internacian de esperantistoj, kiuj pretu kontribui sian instruadon al tiu akademio, kaj oni serĉis iun oficialan rekonon de la diplomoj de tiu akademio. Cion oni trovis en la comenzo pere de San Marino, ju pli malgranda la lando, des pli granda la eblezzo atingi yes, officiar yes. Reconon, China. Sed la dua stadio de
tiu academia occasis en la tiam ciam collapsis la malvarma milito, nome en la periodo circa 1990 in Rumania, fakte tutte a parte, che malfermicis utilae eblezoi, Nina anco vercena sias pitio, occasis utilae eblezoi che non ipovis exploati, sed ili intertempe passis, cae la structuro collapsis, essense, che ancora existas sur papere, sed vercene tremol multon faras. Do, el tio ci, mi anco volas pledi por tio che ni bone trovu, identigu la successoin cae mal successoin de mal novae proiectoi, anto ol ni clopodu construi novan. Cae tie temas ne nur pri la Esperanto movado, sed anco exter la Esperanto movado. Cio ni sias, exemple, pri clopodoi crei internazia in universitato in generale. Facte, cune por aldoni al tio che mi gius diris, la universitato da Dima, facte, ec estis, en la comenso, giuste pro tio che Sovetunio volis crei quasau internazian institution. Cai ci shangigis con la tempo, compreneble, sed de nove tie cusas interessa demando. Internazia universitato creita ene de iu landa sistema de supera educado. Pricio ci ni essense sias nenion, cae constante, cune, la Esperanto movado brile organizas novain proiectoin. Iam comense, laula exemplo de Zamenhof, ni ciui clopodas crei proiectoin, sed bedoninde ni ne ciam studas la historion, ciam ni faras tion. E semas kai semas constante. Yes, kai foie necessas ricolti. Ricolti. Se mi povas aldoni ion, mi unue salutas al ciui, pardonon mi, unue havis teknikan problemon, kai fakte mi estis pretiginta ion en kondukon. Kai se vi lasas al mi povas tion nun montri, sed antaŭ tio mi deziras tion diri, ke fakte laŭ mi ĉies diroj ĉi tie estas tute pravaj, kaj tio kio ekzemple Humphrey diris estas grava nun en nuna situacio pri iranaj kaj usonaj universitatoj. Sed mi pensas ke oni parolis pri diversaj aktivadoj, kiujn ni povas havi en universitatoj. Mi credas che facte ni devas ec agi por ciai activadoi. Ec de tredisai, naziai, regionai, gis monda, reta, virtuala, universitato, de Esperanto, cia activezzo tie estas lav mi valora, char universitatoi, yes, ja estas centro por novai idee, cae estas prestigiae, estas prestigdonae, cae tiel plu. Kai uno exemplo mi povas tiel diri inter aliaj aktivadoj. Humphrey, vi diris ke ekzemple tiu kiu studas en Usono havas prestigion pro la nomoj de usonaj universitatoj kaj en Irano ne estas tia. Tamen pere de Esperanto ni povas tion ŝanĝi. Vi scias ke ĉiuj ni kredas je tiu egaliga aŭ egaleca movado ene de nia movado. Fakte Esperanto estas egaliga afero en lingva tereno. En universitatoj ankaŭ Esperanto povas tion fari. Imagu ke ekzemple ni havu reton de profesoroj aŭ reton de universitatoj kiel tiuj Open Universities kiun kara Renato aludis. Kaj en tiu reto usonaj profesoroi povu virtuale instrui en iranai universitatoi, kai inverse, kai cie en la mondo. Vividu kia potenziala forte existas tie. Se tio okazos, fakte tio egaligo okazos inter universitatoi, profesoroi, studentoi, landoi, kai cio. Se vi donas al mi tempon, mi povas montri al vi du diagramoin kiujn mi fakte preparis,
mi montris tion al kelkaj amikoj ĉi tie, tamen eble ne ĉiuj vidis tion. Mi volas unue diri ke en nuna situacio mi tiel vidas ke nun niaj fortoj kiel iuj amikoj nun ankaŭ aludis, niaj fortoj ĉu individuoj aŭ institucioj kaj asocioj kaj tiel plu nun estas tiel ne havas direkton, ne estas samdirektaj, ĉar ni ne havas mastroplanon. Sed se ni havu iun mastroplanon, ni povas samdirektiĝi kaj havi pli da forto. Kaj mi skizis iun mastroplanon, kiun mi povas sendi al ĉiuj ĉeestantoj poste kaj en nuna seminaro ankaŭ webinaro. Ĉi tie mi tiel pensis pri Esperanto generale, mastroplano por Esperanto movado, virtuala Esperanta reto. Kiel ekzemple de ĉi tie, se ni komencu, ni povas inspiriĝi pere de grandegaj pensemuloj kiel Marshall McLuhan aŭ Yuval Noah Harari. Ekzemple ili diris, ke el spaco tiom granda kiom kuirejo de ordinara domo, dank al progresintaj komunikiloj, nun oni povas regi la plej grandan fabrikejon de la mondo. Tio povas signifi, ke ne esperantistoj, kiu havas malmultajn rimedojn, povas fari multon nun. Tion diris McLuhan. Harari diris tiun ĉi parton, ke plej grandajn revoluciojn havigis al si grupetoj de homoj, kiuj havis fortan ligitecon inter si kaj bonegan interkomunikadon inter si, kaj ili ĝuis tre difinitan komunan celon. Do sed ankaŭ ni esperantistoj tion faru, ni povas fare fakte fari tian revolucion lingvan aŭ kulturan aŭ kiel ajn ni nomu ĝin. Kaj en tiu ĉi diagramo, kiel mi ĉi tie skribis, tiu ĉi koloroj estas esperantistoj. Do inspirite de tiaj personoj, ni povas aranĝi premgrupojn, kiuj motiviĝas kaj tra aŭ per integra komunikilaro, kiel vikioj, e-poŝtoj, Telegram, WhatsApp, Facebook kaj ĉio ajn. Pere de tiuj komunikiloj, niaj premgrupoj, kiuj konsistiĝas el planistoj, organizantoj, organizaĵoj, asocioj kaj ĉiuj fakte individuaj esperantistoj, ili povas fakte ataki aŭ amase aliri al difinitaj celoj, kiujn tiuj celoj estas elektitaj per tiu premgrupo, la planistoj. Ekzemple, ni volas ataki al universitatoj kaj diri al ili, ke kio estas Esperanto, sed de ĉiu lando, ĉiuj asocioj esperantistaj aŭ individuoj sendu e-poŝtojn kaj tiel plu, aŭ ni sendu ekzemple al Bill Gates aŭ alia miliardulo, kies helpon ni volas peti. Antaŭe ni faris tion eĉ per leteroj tradiciaj, nun pere de tiaj progresintaj komunikiloj certe ni povas havi, povas fari multe pli. Kaj post kiam ni venkiĝis en tiuj aferoj, ekzemple ĉe universitatoj aŭ kio ajn, ni povas estigi laborgrupojn. Ekzemple se iu organizaĵo kiel TED Talks, ekzemple, se ili akceptis investi por esperantigi ĉiujn paroladojn de si en la retejo sia, ni povas helpi al ili por tradukado kaj organizi niajn fortojn. Kaj poste, kiam ĉio atingiĝis al ni, ni povas peti tiuj, kiuj estas uzantaj la fruktojn de tia proceduro, ili havu iun instigan, dankan reagon al tiuj, kiuj tion ebligis. Sed tio estis ĝenerala mastroplano. Ene de tiu mastroplano povas ekzisti mastroplano pri universitatoj. Mi ja petas opiniojn de ĉiuj vi. Vi povas nun diri aŭ poste, mi kiam sendas tion, diri kiel kompletigi ĝin aŭ korekti ĝin. Mi diras, ke por ene de kadro de tia mastroplano
ni povas kai pensi pri existantai universitatoi, kai povas pensi pri ideala internazia esperanta universitato, reta au virtuala. Vi scias che in octecai iaroi oni faris tiun, oni parolis pri Comenius opinio, che tio estas raito de tio homo che kie ein li au si logias, kiun ein facon li au si desiras, li devas povi tion studi. Tiam oni pensis pri corresponda esperanta universitato, sed nun ni povas pensi pri virtuala esperanto universitato internazia, che estas multe pli fruktodona, pli efika. Sed en existantai universitatoi ni povas havi tiujn tremgrupojn, en kiu mi aludis en mastroplano, kiuj specialiĝas pri universitataj aferoj. Poste ni povas havi webinariojn en universitatoj, ĉu pri Esperanto, ĉu en aŭ pere de Esperanto. Pri tio Viko multe kredas, kaj ankaŭ mi kredas samon. Do kiam ni povas fari internaciajn webinariojn pri Esperanto, mi ĉiam revas pri tio, ke ekzemple Humphrey kai Raul kai aliai samidanoi el diversai universitatoi de la mondo partoprenu en Teherana universitata webinara seminario. Mi pensas che tiam estos tiel alloga kai por universitatestroi kai por studentoi vedi kai auskulti de ili ĉu en Esperanto ĉu en angla pri Esperanto kai ĝiaj indeksoj. Kai tiam ili interesiĝos, ili povas partopreni en instruado de Esperanto en universitato. Tio povas okazi kaj al studentoj kaj al ekstera publiko. Fakte ĝis nun mi nur tiun ĉi parton faris, povis plenumi. En universitatoj mi havis dek du diversajn klasojn, diversnivelajn, kaj por studentoj kaj por ekstera publiko. Tamen webinarioj ankaŭ en Esperanto aŭ pere de Esperanto estas ege interesaj precipe por profesoroj, porque ili vidu praktike efektive Esperanto estas funkcianta en scienco. Kaj Viko tion jam faris leksiojn en universitato en Esperanto kaj nenion diris pri Esperanto, sed li diras, ke mi certas ĉiuj studentoj demandas, flustre demandas au publike, ke kio estas tiu lingvo, kaj tiel interesiĝas. Kaj la tria parto de instruado en universitato povas esti trejnado de instruistoj, kaj mi nomis tion bazaj instruistoj de Esperanto. Kaj per tiu bazaj instruistoj mi volas tion diri, ke imagu ke nun en Kongo aŭ en Ĉinujo ie Esperanto oficialiĝu aŭ en lernejoj aŭ en infanvartejoj kaj kie ajn. Ili bezonus multege da instruistoj. Ni povas pere de tiu bazaj instruistoj de Esperanto tion respondi. Kiel? Mi kredas, ke ne bezonatas multaj jaroj por fari iun bona instruisto de Esperanto. Ni ne bezonas, ke ili parkerigu ĉiun historion de la movado, ĉiujn grandajn vizaĝojn kaj tiel plu. Ili nur devas lerni bonege Esperanton kaj ties gramatikon, kaj scii nur tiel, ke ekzemple tiuj homoj en movado de Esperanto estis bonaj homoj, tiuj nebonaj, aŭ tiuj vojoj estis bonaj laŭ Esperanto, laŭ paco, laŭ interna ideo, kaj aliaj ne. Kaj alia parto estas instruado per Esperanto. Che fakte tio povas okazi en ordinaraj ekzistantaj universitatoj. Kiel? Imagu ke iu fako estas instruata en universitato kie ajn. En la unua jaro, paralele kun siaj aliaj studobjektoj, studentoj povas ellerni Esperanton, ĉar jaro por studento por eklerni Esperanton tute estas sufiĉe. La duan jaron ili povas legi esperantajn fontojn en siaj fakoj kaj traduki de sia nacia lingvo en Esperanto, kaj por praktikado kaj ellernado kaj por pliriĉigado de esperanta literaturo scienca.
Kai ekde la tria jaro poste se estas licencio por unu jaro, se estas magistro por tri diversaj landoj, se estas por doktoriĝa pri. Ili povas fakte utiligi kion la leksioj de internaciaj profesoroj esperantistaj pri siaj fakoj. Do ili povas okazi en ordinaja universitato, sed en speciala internacia reta Esperanto universitato ni povas ĉion fari tute ideale, ĉu ne? Kaj varbado kaj organizado de diverslandaj profesoroj kiuj povas instrui sian fakon Esperante pere de tiuj registradoj de videoj kaj tiel plu. Ekzistu iu banko de tiaj videoj kaj organiziĝu tiel, kaj aliflanke ili varbadu propagandu por havi studentojn. Mi nur volis tion diri, ke ĉio fakte eblas, kaj mi petas viajn komentojn, ĉu nun, ĉu poste. Dankon denove por via tempo, mi tion forprenas por vidi ĉiujn aliajn. Ĉu vi povas sendi la materialojn al, yes, al ni partoprenantoj por havi la ŝancon legi kaj analizi, ĉar estas vere sufiĉe multe kiun vi pakis tie. A mi ne volas komenci paroli pri afero kiun mi ancora ne vere legis. Bonege, mi sendas al ĉiuj. Mi kredas, ke via plano antaŭvidas multajn aferojn, kiuj povas esti farataj en universitatoj. Mi kredas, ke pri tio pri kio ni diskutas nun estas kreado de kursoj internaciaj per Esperanto. Almenaŭ tion mi komprenis. Kaj por tio ni devas havi bazon, serĉi bazon por poste organizi la kursojn pri la suaila aŭ pri fiziko aŭ pri io ajn en Esperanto. Mi credas che vico tion servis pli mal pli. Malgrau dio che li anca valdonas che la homo i poste vidas che Esperanto funcias, cae dio pu. No, sed, cianas, pardonam vico, simple unu mallongan rimarcon. Facto estas che existas, kiel ni jam constatis, amaso da diversai aliroi al tiu ci demando, sed tiun presenton, kiun ni jus audis, per tiu presento ni facte havas iun bonan superigardon de la tuta campo, kai la mi indus en tute gin studi, kiel sugestas Orlando, kai eventuale plue pridiscuti gin en iu venonta forumo, char almeno tio estas comenso, kai cianas ambi che vico vi havas viain apartain intereso in citie, ciu in cetere mi tute dividas, mi sam opinias cum vi, sed tion mi povus iu ci pli granda cadro, kai estus ancau grave che homoi ciu in nece estas non, sed ciu havas spertoin, partoprenu. Ilona Kutny, evidente, Dennis Keefe, evidente, iu representanto de Academia San Marino entute, kai estas eble unu du aliaj homoj kiu ni povus eventuale inviti al la venonta tia diskuto. Bene, yes. Do ni povas konkludi tiel, ke Ahmad sendos al mi tiun dokumenton, kai ni provas aranĝi novan kunvenon post du semajnoj, ekzemple, kai por havi tempon kapti la interesajn homojn pri kiu jam fridiris. Bone, tio estas bona plano. Jes, mi havas peton konkretan, ĉar eĉ mi aŭskultante Ahmad, mi pensis, estus bone, que en tiun escatolon,
kiun li presentis eniru niaj agadoj, ĉu? Sed ni jam scias, ke tio ne sukcesos, ĉar ekzemple estas tiu klopodo, sinsekva klopodo de Katalin Kovacs kaj ankaŭ de Renato ene de la grupo Ilei Esofo por allogi esperantistojn, ke ĉiu esperantisto kiu instruas Esperanton eniru la datumbazon kaj plenumu la demandaron, kaj tio ne okazas, kaj ŝajnas, ke neniam okazos. Do mia peto estas ke kiam ni renkontiĝos refoje, ke ni havu la sintenon, ke pli bone ke ni ne havu la saman projekton por ĉiuj, sed ke ni havu la saman sintenon, ke ĉiuj sukcesu pri siaj projektoj, kaj pri multaj insuloj, sukcesaj insuletoj, kiuj estas en rilato, kaj kiel diri, ke ĉiu insuleto donas energion al alia. Ĉar mi esperto ne en Esperanto, ĉar en Esperanto mi estas infano, en Esperantujo, sed en Hispanio estas iom pli plenkreska homo. Mi esperto ĉiam samas pri tio, kiam estas multaj aktivuloj laborantaj kaj aperas sukcesa projekto kaj manĝas la energion de la aliaj projektetoj, finfine ĉiuj projektetoj malaperas kaj restas finfine projekteto, kiu ankaŭ malaperas. Sed se ni klopodas kiel diri respekti ĉiun ideon kaj ke homoj malkovru, ĉu la ideo estis sukcesa aŭ estis fiasko, sed ke homo malkovru, ĉu se ni klopodas kiel diri havi tien alian sintenon, mi pensas ke la sukceso estos pli feliĉiga por ĉiuj. Se mi timas ĉar mi diras, mi estas infano en Esperantujo, sed jam sufiĉe konas kelkajn, kaj mi pensas, ke eble, imagu, mi viko diras, ne, Mirejo, Humphrey, Orlando, estu kun mi, ĉar via ideo ne tiom taŭgas, ĉu? Kaj mi jam antaŭvidas la rezulto. Eble mi tro abstrakta parolas, pero sed eble ankaŭ vi komprenas min. Estas historio de tio viko, tio, kiel vi diras, vi estas infano. Sed ni iom plenkreskuloj jam vidis multum tra la jaroj tien aferoj, kaj eble la sinteno nun estas, kiel mi jam diris, mi ne volas ripeti, lerni de tio, kio jam okazis, kaj klopodi trovi novan vojon. Kun espero, ne kun malespero, pesimismo, ĉar ali misto kaj esperantisto samtempe. Bone, do ĉu ĉar pasis la horo, ĉu Ahmad povas konsenti aranĝi novan kunvenon post du semajnoj, ekzemple? Jes, certe. Kaj ankaŭ Ilona nun skribis, Ilona, doktorino Ilona Kutni skribis, ke li ne povis enveni. Mi denove ĵus sendis al ŝi ligilon, espereble ŝi povas enveni kaj jes, certe mi tion faras, kaj mi volis demandi, ke nun ĉu ĉiuj ĉi tie estas en tiu Yahoo grupo pri universitatoj. Se iu ne estas, bonvole sendu vian adreson al mi aŭ al nia asocio, por ke mi sendu tiun diagramojn kaj mastroplanon. Kaj se mi ankaŭ tion diru, ke ni ne havas limigitan tempon nun. Se vi deziras ankoraŭ paroli, se estas komentoj kaj eble aliaj volas aliĝi al ni kiel Ilona, do ni ne havas fakte limon. Yes, mi vidis, ke Nino volis ion diri, sed ŝi levis la manon kaj eble ŝi volas ion diri. Bonvole, Nina. Sed ŝi bezonas ŝalti mikrofonon antaŭ paroli. Mikrofonon, jes. Aŭ vi povas mem ŝalti al ŝi mikrofonon, ĉar jes, bone. Jes, estas malfermata. Ja, bone. Do, mi simple volis diri, ke vere estas interesa ideo,
pri virtuala universitato kai ni povas uzi novajn rimedojn ĉar ni havas forton tam estas kunigita forton do ni pristudu la materialon kiun vi sendas Do dankon al vi. Dankon al vi. Dankon al ĉiuj. Se iuj devas forlasi, bonvole estu komfortaj. Tamen, Ivan, Ivanĉjo. Yes, yes, yes. Saluton. Mi ŝatus pli bone koni la historion. Pri kiu oni aludis dum la babilado do eble en nia estonta renkontiĝo iu pli sperta esperantisto partoprenanto povus klarigi pri la projekto Comenius, ĉar estis eĉ demando pri tio, kio estas same mia demando, ĉu ne? Kio estis la celo, kio estis la atingoj, kaj ankaŭ mi ŝatus se iu povus diri tiu ne nun sed en la venonta kunsido pri la nuna stato de AISO, pri historio kaj la nuna stato de AISO, ĉu eble ni ne povus revigligi tion, ĉu ne, ĉar multaj homoj mi pensas kiuj partoprenas en tiu ĉi consido ne partoprenas en AISO, ni eĉ mi ekzemple eĉ ne scias kion fari por partopreni aŭ ĉu eblas aŭ kiel la afero funkcias. Mia propono estas tio, ke mi pensas nun ankaŭ inter ni estas tute sciantaj aferoj, personoj, pardonoj, sciantaj samideanoj. Bonvole ĉiu kiu deziras ekzemple pri AISO iom klarigi aŭ pri iu Comenius. Mi povas. Bonvole. Jes, mi povas mi ne povas klarigi pri AISO multon, sed mi povas diri, ke oni nin tre insiste invitis ion fari por AISO nuntempe, kaj en germana bavara urbo Nördlingen. Ŝajnas kaj la unuan de januaro do tuj post jarŝanĝo, kiel en Germanio oni nomas Silvestro, oni elektis novan ŝajnas estraron de jes kaj mi kaj Anna insiste estis invititaj esti. Kiel tio nomiĝas vic-senatanoj de AISO, do tio signifas, ke ni fakte ĉi tie reprezentas tion AIS, sed kiel ni komprenis, ĉar ni ne estas juristoj, ni ne tre bone ĉion povas sekvi, sed kiel ni komprenis, tiu AIS nuntempe estas registrita en Germanio, do ĝi estas San Marino, sed registrita en Germanio kaj notario de tiu urbeto Nördlingen en Bavario registris protokolon de tiu organizo. Kaj nuntempe estas multaj diversaj projektoj, ekzemple renovigo de la retejo de AISO, tiu baldaŭ devas okazi. Fakte kun konservo en arkivo de tio, kio estas en la nuna retejo. Kaj ankaŭ fakte surbaze de AISO, kiel vi scias, okazas ekzemple internacia kongresa universitato kaj internacia vintra universitato. Do internacia kongresa universitato ĉi-jare okazos. Ĝi okazos virtuale. Do preskaŭ ĉiuj prelegantoj konsentis ĉeesti do prezidanto de AISO Amri Vandel skribis leteron, ke li lasas libere elekti, ĉu oni volas nun partopreni iko aŭ oni volas transmeti tion prezenton al Montreale UKO, kiu devus okazi en 2022 jaro. Preskaŭ ĉiuj
consentis kai ni ankaŭ decidis eldoni iku libron do libron de publikaĵoj ĝi aperos antaŭ virtuala kongreso kaj estos senpaga por ĉiuj partoprenantoj de la virtuala kongreso kaj ankaŭ estos papera versio de tiu libro kiun ricevos libroservo de UEA kaj de kaj senpaga ricevos prelegantoj de tiuj kiuj konsentis ĉi jare provi virtuale prelegi fari virtualan prelegon. Jen kaj ni ĉiuj invitas vin al tiu aranĝo al internacia kongresa universitato pli precisa horaro aperos baldo en UEA komunikoj do estas kompilata programo nun de virtuala kongreso kaj estos iel simile al kutima uko sed en formo simile al tiu kiun ni nun havas ĉi tie do kiam estas prelego virtuale jen do tio estas tio kion mi scias pri AISO sed mi ne estas granda spertulo pri tio organizo sed verŝajne mi estas ĉi la plej altranga reprezentanto de AISO jes kaj Anna ankaŭ estas ĉi tie kaj ŝi sed ŝi ankaŭ scias la samon kion konas la samon kion konas mi tio, sed mi vidas, ke fakte afero evoluas, sed mi ne scias, ĉu estas malpli bone ol antaŭe aŭ pli bone ol antaŭe, ĉar ni engaĝiĝis ne antaŭ nelonge. En la venonta kunveno mi povas rakonti al vi aŭ povas skribi, informi vin tra la reto, kio estas AISO kaj kiuj estas la realaj. Ah, giusto, non saltigis la presidente. AISO, cune. Pardono? Non AISO, mi anche un po' vos racconti. Cioè, sta Samri, yes. Yes, no, yes. Ne, sta lì a gemello. Mi ne po' visciesti gis nun, cioè vi fixisti un convenon precise in la horoi della Israela Esperanto Clubo. Sed non ni decidis comune migri al Irano. Bone, bone. Jen dro, ancor. Bone, bon vole. Jesus, necredeble dro. Antau quin minuto ni estis cune in Tel Avivo, cae non ni rencontigias in Teherano, ciu? Yes, la... Spionoi e spionto, ni devas esti... Questa è la nuova teleportato. Interamuc amicoi. Yes. Facte pri AIS, Dima jam iom clarigis, sed cio pri tiu Kamenius, au Kamenski Universitato, ciu Humphrey o Orlando povas clarigi iom? Humphrey mi crees che può sclarigi più buone. Mi ne havas molta in informo in pri G, mi legis tra la iaro, sed mi vere ne conas la historia. O Mirelio può sclarigi. Vidu, estas diversai europai zonoi. Antaue ni parolis pri ker examenoi estas en la manoi de Consilio de Europo. En Consilio de Europo esas ciui europae statoi de Rusio al Portugalio, nur Belorusio ne. Nun, Europa Unio havas diversain programoin por la universitatoi, studento interchangioi, cae diversai programoi de EU. Cae tiui programoi ricevis nomoin, cae Comenius estas unu, esas Socrates, estas Erasmus, tio estas programoi de Europa Unio por iel stimuli interchangioin inter la universitatoi. Kai por mi estas tute clare che pro nia internaziezo ni europanoi tamen mi ne membras kiel svisino en Europa Unio, sed ni devas clarigi, char por ni ciui ni scias pri Comenius kai Erasmus, sed ni devas clarigi al aliai.
Sed rigardu en Esperanto Wikipedio, ĉar tie estas artikoloj, ĉapitroj pri AISO estas unu, kaj vi povas tie trovi la informojn, kaj se vi kompetentas pri iu, bonvolu kompletigi la ĉapitron en Esperanto Wikipedio. Dankon, Mirejo. Tamen mi pensas, ke tio kion vi diris pri Kamenius estas alia afero ol tio kion ni ĵus aludis. Tio kion ni priparolas estas de okdekjara jardeko, kaj tio estis plano por iu Esperanta universitato koresponda, kaj pri tio mi demandis: ĉu Humphrey vi donas al mi informon? Oni kreis en la okdekaj jaroj estas iu bruo ie. Yes, kies estas tio mi Ja, iu devus mutigi. Vidu, estis kreita en la okdeka jaroj, se mi juste memoras, iu institucio Comenius. Kaj ĝi estis organizo por membroj de naciaj akademioj de sciencoj esperantistaj. Kaj ĝi laŭ mia scio neniam vere funkciis. La ideo estis bela ideo, sed nenio praktika elvenis el ĝi. Laŭ mia jarlibro, ĉar mi ankoraŭ legas jarlibrojn, la gvidanto de la tuto estas Krister Kiselman, lia homo, kiu eventuale devus esti inter ni. Yes. Sed mia memoro estas precize la sama, tio estas ke tiu instanco ne faris multon. Kaj mi memoras. Estas pro tio ke ili ne havis la direkton, la emon al sam direktivo. Kiu cetere estas ne tre bela vorto en Esperanto pro historia kiale mi ŝatas uzi ĝin, sed la emo ke vi reliefigis en via dokumento, ke ni ĉiuj direktu nin al sama celo, en tiu deka jaroj kaj poste estis multaj kiuj klopodis al diversaj, sed ne kunordige, ne kunagade. Eble kelkaj vortoj pri Akademio Comenius, kiel Humphrey tute ĝuste diris, estis mi pensas eĉ iniciato de Krister Kiselman, kiu mem estas membro de la Sveda Akademio de Sciencoj, kaj verŝajne ĝi ne estis tre fekunda organizaĵo, ĉar ne ekzistas tio multaj personoj kiuj atingas la pinton kaj en Esperantujo kaj en scienco en siaj landoj por esti membro de la akademio. Do kutime membroj de la scienca akademio en sia lando havas tiom da aliaj okupoj ke ili verŝajne ne liberiĝas por Esperanto. Humphrey, ĉu vi hazarde ne estas survoje al iu membrezzo in l'Accademia de Usson, cioè nel Scienza Accademia. No, ci no, occasi... Facte, vero ne exista si utia Accademia in Usson. Mi just trovis la informum che Krister, che uesses la fondinto, en la regulo de tiu Instituto Comenius, estes che 60% de la membro devas esti membro della Nazia Accademia. Do el 28 fondinto 21 estis accademiano e sia proprio l'anno. Accademio Comenius, ne istituto. Internazia Scienza Accademio Comenius, yes. Yes. Sed mi memoras ion kovrilon de monato en okteka jaroj, kie skribis ke ĉiu ĉion ĉie studu. Kaj tio estis laŭ iu maksimo de Comenius. Kaj tie oni tiel diris, ke tiu kombinado de korespondado kaj Esperanto kaj scienco povas tion realigi. Kaj en nuna tempo tiu virtualejo povas tion multege pli bone fari. Do estas vere
sekvinda afero. Mi ne scias en kiu kadro kaj kiel Humphrey diris en kiu instituto, ĉu esperantista, ne esperantista, internacia, nacia, ĉu bezonas vere iun fizikan ejon, kaj se bezonatas fizika ejo, eble ni atingos al tio kiel la plej taŭga kaj plej bona estas tiu San Marino pro tiu malgrandeco de ĝi kaj jamaj klopodoj kiuj okazis tie kaj. Por pri San Marino mi havas tio rilate io malgioiga in novajon do eble ne tuian se de aiso en la proxima io mette et mal pli proxima estonceso per verŝajne perdo sian fizikan bazon en San Marino ĉar mi devas kompreni ke historie San Marino ne havis universitato kai estis tio iniziato de professor Frank in la stato San Marino unue entusiasme al prenis sed poste venis Umberto Eco kai fondis tie la nunan universitaton kai aiso farigis iom ne bezonata la stato de San Marino daure reconas gin sed pli kaj pli farigas indiferenta kaj ni vere devas persiste fari tiun formalaĵon kaj tiu kiu faras tiun formalaĵon ĉiujare ĝis nun estas Carlo Minaja kaj antaŭe ankaŭ Penacchietti kiu estis la antaŭa prezidanto de AISO antaŭ du prezidantoj antaŭ mi kaj nun AISO formale havas duan bazon en Germanio, kaj tie estas registrita la germana AISO, ĉe notaro, kaj tie estas la kapitalo kaj ĉiuj institucioj. San Marino ĉiujare Carlo avertas nin, ke li fariĝas pli kaj pli maljuna, kaj havas malpli da kunlaborantoj en San Marino, kaj ĉiujaro li diras, ĉu ni ankoraŭ faru tion, kaj por li estas duonhora unu hora veturado kaj poste duontaga formalaĵo, sed li fariĝas pli kaj pli maljuna kaj nun vere AISO estas iom alia ol intencis la fundinto Elmar Frank. Nome ĝi ne estas internacia universitato en kio estas multaj aliaj universitatoj kaj multaj aliaj lingvoj, sed ĉefe esperanta iniziato ĝi daŭre nomiĝas San Marino sed povas veni la tago kaj la senato ni havas nun novan senaton mi vidas ĉi tie ses pluraj senatanoj de la nova senato de AISO sed la senato tion aŭdas de mi kaj de Carlo foje ke povas veni la tago kiam AISO perdos la finaĵon somo San Marinon kaj restos nu Academia Internazia della Scienza. Oggi translochi la mia stessa buona. Translochi giù alla lia microstato, aliu Palau, aliu Kiribati, o io simila. Estus belle se ni trovos alian staton, cer tiu formala baso in San Marino donas al ni la apenauan potenzon doni titoloin, do baccalaureata in magistra in kai ech doctorigiano ni foie faris sed nun tio appena ocasas kai certe se ni ne havos bazon en iu stata univers au iu landa universitato certe ni ne povos estonte doni tia in titoloin se ciu case tio titoloin ne estas tre vaste reconata i tutmonde kai mi ne vidas grandan katastrofon se tio bazo perdigios. Do ni ne felice lasos lin, sed ni ne insistos se ne estos kialo. Eble mi povas aldoni che la lastaj semajnoj Carlo multe puŝas al diversaj homoj, ĉefe italoj, ĉar San Marino estas praktike en Italio. Por iom vidi ĉu eblas iel vivligi la asocion kiu estas registrita tie en San Marino.
sed kiel vi diris la afero ne estas tiom simpla. Mi ankaŭ provis kompreni kiel San Marino kaj mi komprenas la historion kaj la historia in avantaĝojn. Tio kio ne estas tiom klara nun estas la avantaĝoj en la nuna mondo, kaj ŝajnas ke la nura avantaĝo estas ke la universitato efektive rekonas la diplomojn de ISO. Sed inter la mi rigardis la legion de reciproca reconigo de titoloi inter San Marino kai la Itala stato, kai compreneble la en tiu legio ISO ne esas menciita, do la Itala stato reconas la titoloin de San Marino, sed ne lau mi ne esas clare ciù la titoloi cium San Marino reconas esas automate reconita anche de la Itala stato, exemple. Che ti asus pli interesa, cioè San Marino ne estas in Europa unio, kai se la titolo in ne estas vaste reconitai, mi ne certas kion valora estas abi titolon de iu stato, se gi ne estas reconita. No, ni estas en discuto anche pri tio, kai li foie messaggios al multai homoi por ricevi video in Kettle Blue. Kiel ideo, oni jam aludis anca hodiau, che eble ni pro tiui rilatoi inter UEA kai uno eble povas utiligi tiun universitaton de uno se UEA parolu kun ili kai alia afero estas tio ke kiam mi legis pri AISO mi legis ke tion oni pro la leĝaj limigoj ne povis nomi universitato tiam kiam oni estis fondinta ĝin pro tio oni nomis ĝin akademio. Mi sciemas, ĉu tio ankoraŭ daŭras aŭ ĉu nun eblas tie ekzemple fondi universitaton aŭ ties statuson ŝanĝi al universitato de tiu AISO. Ĉu tio ne estas ia solvo pro tio, kio Amri kaj vi diris, ke tio estas nun ne tiel certa afero tie AISO? No, mi ne, nun AISO ne mi diris che AISO nun ne pensas che la cefa afero estas disdoni titolo intra la tuta mondo kaj tiel plu. Nun sub mia presidentezzo jam de kvin jaroj AISO prenis la direkton pli kaj pli proksimigi al UEA kaj farigi ĉefe esperantista organizaĵo, kaj la prauloj de AISO inter ili Carlo Minaja kaj aliaj daŭre riprochas min che tio ne estis la originala intenso de Helma Frank, sed lau mi bone, se ni povus tion fare estus bele, sed praktike tio ne eblas en la decai, do dudek-dek circao, kai en la posta jaroi AISO prescao malaperis, kai tio che ni nun faras do la cefa quasau la uco de AISO est nomigas sus San Marinese Universitata Sesio. Kai antaŭe AISO okazigis ĉiun jaron du tri tiajn aferojn, kai ekde 2012 okazis nenio, ĝis kiam mi fariĝis prezidanto, kai de tiam denove okazas ĉiujare unu sus, sed ĉiam kadre de alia esperanta kunveno kiel foje Itala congresso foie estis bet, ca tiel plo ci foie devus esti germana pola, sed ne ocasis pro la corono, ca tio estes la sola maniero iel savi tion cadron. Ca ciu fari, ciu shangi la nomon tiel vi proponis, mi dubas che io en AISO volos shangi la nomon, char diam famigis en tio nomo, eble io volas fare alian institution kai nomigi in universitato e esta siamo universitato de esperanto che estas quasi o privata iniziato de Kif Dennis Kif de Usono e se de ministrias chuni pov chu io audazos de nove ripetiti un iniziaton de Helma Frank paroli Giulia vos suffici da influo ca energio por convinci iun staton fondi vere capablan universitaton de Esperanto.
Esplorinda, esa es esplorinda, pero mi ne diras que esto alia Helmar Frank, ser tío, ne eblas. Sed mi credas que esa es una la esplorinda voyo, anca tío de la Universitato de Unuigita Nazioi, cae mi ne volas diri ne anta ol esplori. Facte, se Humphrey ancora estas tie, li foriras nun, se mi volas diri che eble en la cadro de CE, Centro de Esploro ca Documentado, ogni povis trovi ian maneran crei tian esplor linion kai havi forton de esploristoi por esplori tiun temon. Ja, mi devas bedaurinde Orlando iri, sed cune absoluta ene de CED ni povus pridiscuti tiun aferon. Tamen, ia sense, la cadro ne estas la grava afero, la enhavo estas la grava afero, kai pri tio ni devus iom plu esplori, lau mi. Do, mi estas preta post du semainoi, cune de nove, iom pridiscuti la aferon, kai eble intertempe, se Ahmad tion permessus, ni povus ia maniere iom interchangi ideoin scribe. Yes. En tiu universitata gruppo de Yahoo, ciu taugas tio por ciui? Ancau, yes. Ancau, auer, rectei messaggio. Volas ancau, antau, ciam Humphrey forlasas nin, mi volis ancau alian aferon diri pri Cinio. Facte, Renato iam diris che unu el niai plei grandai eraroi estis tio che nina havis grandan au capablan, au pli capablan Esperanto asocion en Usono, kiam gi bezonatis kaj kiam gi estis tiel potenca kaj ankoraŭ eble estas. Sed nun, kiam Ĉinio estas fariĝanta superpotenco, ni eble ni esperantistoj de la mondo, ni eble iel subtenu niajn sabindaanojn en Ĉinujo. Ekzemple mi tiel pensis, vi ĉiuj povas helpi. Che ni fakte iel igu ilin okazigi virtualan internacian Esperanto kongreson kiu ne bezonas multan monon kaj ili montru ke kiom da personoj el tuta mondo iras al ilia kongreso kaj la regantoj sentu ke kiom grava kiom forta estas la Esperanta movado tutmonde. Char en Ĉinio ekzistas multaj profesoroj. En Nitobe simpozicio mi sendis al Renato, estis iu preleganto kiu tiel bele pledis por Esperanto. Diris ke ĝi estas ideala lingvo laŭ ĉiuj principoj de ĉina lando kaj de mondo. Kaj diris ke tio estas plej ŝatata Bakin kaj aliaj tiel bone parolis eĉ politikistoj estis laŭ ĝi. Sed ili ne povas, kiel Renato diris, ili eble ne estas lasata, ne povas sin montri aŭ nin montri. Ni devas iel utiligi tiun ĉi okazon. Eble universitatoj estas iu netrejo, ĉu bonvole? Ahmad, ĉu ni ne povus simple peti ke iu reprezentanto de CEL ĉeestu nian kunsidon post du semajnoj? Certe, yes. certe, mi farus tion. Do, visto che estas tion, sed absoluta bedaurinde mi devas iri. Do, gis al civi, kai dankon, Ahmad. Dankon al... Gis, Humphrey, mi kuniras kun vi. Mi anca devas foriri, ni avas paralelan considon. Pardonon. Mi anca devas. Gis, post du semainon. Mi volas adiaui, se mi ne havas ligon por tiu grupo de Yahoo, en universitato, se vi povas sendi la ligilo. Se non estas alia grupo, ĉu ne, Renato? La grupo de Yahoo transiris al alia... Grupo CEO, yes, estas ama afero. Mi sendos. Ĉu vi sendos al mi, Renato? Yes. Dankon. Do, mi adiaguas. Dis, amico. Dankon, Orlando. Granda plezuro. E danko Ahmad per vi organizzato. Dai, ancora ci vuoi partoprenito. Carai, mi memorigas vin che estos la conferenzo de ILEI
kai de la 25 ĝis la 31 de julio kai la kvara tago tio estas la 28 de julio estos dedicita al Esperanto en universitatoj. Se iu el vi ne ricevis, ne ancora ricevis la alvokon, mi povas sendi ĝin. Mi registros tie ĉi mian retadreson kaj vi povas peti de mi la alvokon kaj ĝis la 15 de junio, do ankoraŭ estas semajno, oni povas sendi proponojn, prelegproponojn, ĉu ne? Bonege, dankon. Kompreneble mi invitas vin al la tuta kongreso, tuta konferenco, kiu estas unu semajno, kaj specife al la tago pri universitato. Mi skribas mian retadreson. Ankaŭ mi profitas de ĉi tio por diri, ke Ilona ankaŭ pardonpetas, ĉar ŝi havis problemon por partopreni ĉi tiun grupon nun. Kaj ŝi memorigas nin, ke ekzistas la eblo partopreni la interlingvistikan simpozion, kiu okazos en septembro en Poznano, kaj ŝajnas, ke estus virtuala. Do ankaŭ samtempe vi pensu pri tia afero, tia eblo, ĉu? Bone. Do dankon, ĝis la revido. Dankon, ĝis. Ĝis. Dankon al ĉiuj. Dankon al vi, Ahmad. Dankon al vi, Viko. Se iu havas komenton aŭ volas ion diri, ni povas daŭrigi, se ne, ni povas fini. Laŭ vi, karaj ĉeestantoj. Bone. Laŭŝajne ne io. Mi dankas ĉiujn elkore. Dankegon al ĉiuj kaj havu bonan tempon. Kaj pere de tiu universitata grupo ni povas interŝanĝi ideojn kaj diri ekzemple kiuj aferoj, kiuj temoj fakte estos parolataj en nia posta sesio. Kaj se vi havas alian ideon, kiu ne estis temita ĉi tie, bonvole temigu ĝin tie por ke de antaŭe oni pensu aŭ esploru pri tio. Redankon al ĉiuj kaj ĝis. Ĉu